Vawiinah Kohhran Hmeichhia rawngbawl hona kan nei dawn a, tunah hian Sumtuk bial lah kan kal dawn a ni. In aṭangin ka chhuak a, biakin lam ka pan ang a, biakin aṭangin midang dang nen kan chhuak ho ang. Tuni hi S Kawtlian bial tawh Sumtuk bial rawngbawl hona nei ding ka hiu a, tu hi ka gari di le hung ta, ze hi um sau sau ta a, tu um te hi Fengzang branch a kipat a hi, ka gari di le hung ta hi, ze hi. Chuong ti dan. Ka chena diu gari hi. Hi hnung lama. Chena lama lo lut zat zat tu. Sunga. Kal to mek le um u, ti hin. Ka khel tau a, tu hi Sumtuk bial a te rawngbawl hona nei ding ka ni si tu, tu ni hi ka che mek u. Kawng ka tum tau e. Ring Road. Tu khawm lo hi ma ta. Khawm deu di dan hmang ta. Tu hi gari khat an tung ta. Gari hna chu. An tung a, ka khum pei ta hi. Tu hi, tau hi ma ta. Saipum lam junction. Kona hi gari pathum. Ai, pathang ka phau a, tu hi. Ze zelin gari hi ka Sumtuk an khat ti hi. Zi ki gal mu khi ta le. Ei, bop bop le len tung ta ven ti. Sumtuk ka tung tau hi. Oh, ka tung tau e. Tung tau e. Sumtuk Phai, Sumtuk Phai Presbyterian Church. Sumtuk Phai biakin tung tau e. Ngai lo ka hiu a, zie thuka chu hung ngaina le hung doisak ka hiu ti chu le ka va. Sumtuk Phai Pastor Bial KNP te kikhawm thei sun sun hi, S Kawtlian Bial KNP te ngailutna nei tak vawng vawng a hung kikhawm dawk ka hi ve ti chu kan ta lang lo ma hi in. Pathienin a thil tum chu bang dawh a ni diem Lalpa hmaa ka hmu a, Pathien chungnungpen hmaa chun ka kun ding. Halmang thil Scotland Pastor Biel te hi, Sumthukpar Pastor Biel te i hi va. Tuni hun te haw hi sawtpi a paka i la thil zing program i la siem khum a ni a hun te chu Lalpa ni buoina bangma um lovin, Kawtlien biel lam hi ta le, Sumtuk biel lam hi ta le, hun te haw hmang thei a ima ei tuipitu, hun lemchang ei siempitu Pa Pathien chu a hmasa penin lopina chang hen la. I Lalpa Jesu Krista lungsietna te, Pa Pathien hepina le Thagau Thiengtho pawlna, kaihuoina le chenchilna deium tak chu a kochuamte chunga hin tu le kumtluongin va kinung zing zing ta hen. Amen. Sumtukhai Presbyterian Biekina tu hi kohran rongbawlhona Scotland biel tawh Sumtuk biel a kinei a, tu hi biekin hmaia. Chuan tunah hian thingpui ruai. Mai sawn thingpui ka ding dawn a nih hi hei. Ka ṭhiannu ni bawk, ka fanu ni bawk. Hi Sumtukphai Presbyterian kochuam ka va kikhawm nau chu hi. Tu chu kikhawm ka pel u. Thingpui pak dawn zo che tui hi.